Nyob zoo cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws txhua leej txhua tus. Hnub no kuv zoo siab ntau na, kuv rov qab tau los ntsib nej. Kuv yuav los tham txog ib txoj neej neeg rau peb tau mloog ua kev lom zem nyob rau ntawm no. Xws li txoj neej neeg ntawm no mas muaj lub npe tias Tub Kawm Txom Nyem no na. Tus tub kawm txom nyem no nws lub npe hu ua Lis no. Nws nyob, tam sim no nws nyob rau sab Npaus Lis Kham Xais ntawd. Nws yog xeem Hmoob Xyooj na. Tus phooj ywg hu ua Lis no mas thaum ub nws kawm ntawv nyob rau hoob ib hoob ob los yog hoob tsib los mus rau mos xya ntawd. Sij hawm ntawd mas yeej muaj mos xya lawm thiab no na, nws hais na. Nws yog ib tug neeg uas txom txom nyem, nws txiv tuag tag lawm thiab tsis muaj niam muaj txiv li no. Ces nws nrog kwv nrog tij nyob xwb ces luag thiaj tsis hlub thiaj tsis nyiam nws ces lawv thiaj muab nws xa mus kawm ntawv nyob rau hauv ib lub me tsev, nyob rau hauv lub tsev me nyuam ntsuag no na. Ces nws mus kawm ntawv nyob rau hauv, kawm kawm nws yeej paub tias nws yog neeg txom nyem yom, ces nws yeej tsis tham hluas nkauj, yeej tsis ua tej yam uas txhaum kev cai los yog tej yam li tias ua npab yam li tias kom xib fwb lawv tsis txhob hais yus no na. Nws yog tus neeg rau rau siab kawm ntawv na, thiab nws nquag nquag heev li. Ces yus txom txom nyem ces yus yuav tsum tau ua tej yam zoo zoo los yog ua yam kom uas xib fwb tsis txhob hais yus li na. Ces nws mus nrog xib fwb nyob hauv xib fwb lub tsev kawm ntawv, ua hauj lwm pab xib fwb thiab pab cov phooj cov ywg nyob rau hauv. Yus txom txom nyem ces luag tej hais li cas los yus pais ua li ntawd tag li no na, tiam sis mas nws tsuas yog kawj kav leej ua hauj lwm xwb no, nws hais li ntawd. Tej leej uas kev phem kev tsis zoo ntawd nws kuj tsis mus kov thiab, lawv hais los nws kuj tsis ua thiab no na. Ces nyob rau xyoo ntawd thaum uas nws mus kawm thaum hoob ib ti nkaus hoob tsib na, ces xyoo ntawd yog xyoo nws yuav toj mus rau mos ib lawm. Ces nyob rau xyoo nws kawm mos ib ntawd mas nws yog ib tug neeg uas tsim txiaj heev, rau siab kawm ntawv na. Tsis muaj niam muaj txiv lawm ces kev kawm ces yeej, yog yus tsis rau siab ces yeej caum tsis cuag luag li no na, nws hais na. Ces nyob rau xyoo ntawd nws rau rau siab kawm ntawv na, ces cov phooj ywg nyob hauv hoob lawv mas yeej tsis muaj ib tug yuav tw yeej nws li. Nws ces yeej au thib ib tas li xwb no na. Luag tej txawm luag tej muaj nyiaj muaj txiaj ntau npaum cas los luag tej tuaj kawm ces luag tej tsis rau siab ces luag tej tsis keej li nws. Ces nws ces yeej nqa thib ib thib ob thib ib thib ob tas li hoob xwb. Ces los nyob kiag rau ntawm xyoo nws kawm mos plaub. Xyoo ntawd na, nws yog ib tug nam yeej keej xaim vi xej, ces nws kuj tau xeem tiv an dab xaj nyob rau lub teb chaws Los Tsuas ntawm no. Nyob li rau xyoo ntawd nws kuj tau tiv an dab xaj ces nws kuj laib mus kawm nyob rau hauv lawv lub hoo hias, lub hias Phun Xab Vam nram Nab Qhoo Luam Vias Cas nrad no na, nws hais na. Ces nws kuj yog ib tug nam yeej keej nyob rau nrad thiab, rau rau siab kawm ntawv heev kawg li. Khab nias ces thaum uas nws mus txog nrad lawm ces yeej laib thib ib tas li xwb na, ces khab nias ces yeej tsis luv leej twg li, tau thib ib tas li nrad xwb. Yog li ntawd thaum uas nws tau mus kawm nyob rau nrad thaum tas mos xya lawm ces xib fwb kuj xa nws mus kawm toj nyob rau teb chaws Singapore no. Ces nws kuj tau mus kawm Singapore li ntawm peb lub xyoo xwb, ces nws kuj tau kawm tag Singapore lawm thiab. Nws kuj raug xa rov qab los teb chaws Nplog no los ua hauj lwm na. Ces tus phooj ywg Lis no nws kuj yog tus neeg rau siab kawm ntawv thiab keej heev. Thaum uas nws los ua hauj lwm lawm los nws yeej tseem keej no na, yeej tseem ua khu. Nws los txog ces lawv muab nws rub coj mus qhia ntawv nyob rau hauv maj hav thab ya lais Doo Doj nyob rau hauv na. Ces nws kuj ua ib tug xib fwb qhia ntawv nyob rau hauv thiab. Yog li ntawd tam sim no nws tseem nyob rau sab nrad na, tseem qhia ntawv nyob rau hauv. Ces luag tej hais tias yuav neeg txom nyem mas yuav tsum rau rau siab kawm ntawv tsis txhob ua si no ces tus tij laug no ces tej zaum nws yog ib yam li ntawd kiag na, nws yog tus neeg uas muaj siab muaj ntsws thiab rau siab kawm ntawv heev ces nws thiaj tau los mus ua ib tug xib fwb los yog ib tug nam nyiag keeb nyob rau xyoo ntawd, thiab kuj los tau los ua ib tug khu nyob rau hauv maj has vib thab nyas lais Doo Doj thiab. Ces txoj dab neeg no, neej neeg no nws luv luv no xwb ces kuv muab tham rau peb mloog tso tseg li no xwb. Nws los kuj piav me me aiv no rau kuv thiab xwb na. Txawm tias kuv piav tau tsis yog thiab tsis tshua zoo los thov nej ho pab nrog kuv mloog thiab, thiab thaum mloog tas los ho pab nyem tus taub teg thiab pab subscribe rau kuv na, es kuv thiaj li yuav muaj qhov coj los mus hais rau peb mloog rau yav tom ntej thiab na. Thov ua tsaug ntau ntau.